Ang sabon nyo na dilaan. Uy, nilaan mo na yung pagkain ni Tintin. Ayun, may chicken natin. Amoy! Gila! Gila! Buntik na! Buntik na masubo! Okay! Game na ka! Oh. Dila! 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 Amoy! Dila! Dila! Amoy! Amoy! Tagyan! Ano? Madali? Madali ba? Amoy! Dila! Amoy! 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 Dila! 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 Ano? O, isa pa, bigyan natin pagkakataon. Oh. Dila! Dila! Last na lang! Last one na! Amoy! Basta, amoy na pala no! Ganyan lang! Madaya ka eh! Wala ka pati dito! Walang bayad dito ah! Amoy! Dila! Dila! Amoy! Dila! Amoy! Amoy! Dila! Kaya pinti na! Kung sino talo! Sige! Amoy! Dila! Dila! Amoy! Amoy! Dila! Amoy! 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 Dila! Dila! Daya! Yung pinoli mo ka mo naman! Tatlo na lang! Dito sa dito! Kaya ko to! Kaya ko to! Oh! Game! Five pa yun, sandaan five! Andiyan sa wallet. Ito, dito pala. Dila! Amoy! Amoy, dila! Dila, amoy! Oy! Dalawa na lang ang TV nito! Wala lang! Utang sa'yo! Go! Dinilaan niyo yung sabon. Bakit tinilaan yung sabon? Bakit? Ginamit niyo yung dalawa. Kaya lang naman, dila. No. Uy, wag mo na kainin! Amoy! Dila! Oh, magmaduga diyan! Amoy! Dila! Dila! Amoy! Ate